And then sa next problem naman, a man exerts daw a force of 60 pounds at B. Yan. Compute the tension of the cable CAD and also the angle theta in degrees. So, yung FBD natin, this is 60 daw. 60 pounds. Yan. And then, diba, itong rope na to, it runs the same. Yan. So, yung tension ng AC saka AD, the same lang. Kaya yung tension ng cable CAD, yung hinahanap, isang value lang. So, ideally, pwede natin yan siyang i-label as tension. Ito rin. Tension. So, what we can do is we can sum up forces along X saka along Y. Wala kasing distances na binigay, so wala tayong option to apply moments. So, gagawin natin summation of forces along X. We have equate na lang natin yung forces going to the left and the forces going to the right. Yung force na going to the right is only yung pulling force ng tao. So first, we have T cosine of 20 degrees. Yan. And then we also have T cosine of 20 plus theta degrees. Yan. And then, for the force going to the right, we have 60 pounds cosine 30. Yan. And then, for our second equation naman, we can sum up forces along Y. So, gagawin natin, we have T sine 20 for this. And then, plus T sine 20 plus theta para dito. And then 60 sine 30. Vertical component yan. Yan. So, gagawin natin, let's isolate T. Para una natin kunin yung theta. So, look at this equation. So, gagawin natin, i-join natin yung coefficients ng T. So, di ba, mangyayara, T cos 20 plus cos 20 plus theta equals 60 cos 30. Yan. So, T pala, in terms of theta, is 60 cos 30 divided by its coefficient. Yan. So, papalitan natin yung T dito. Yan. So, we have yan, palitan natin yung T. And then sine 20 plus eto, T pa rin. Ito yung pinalitan natin. Yung dalawa. So, meron pang sine 20 plus theta. Equal 60 sine 30. Yan. So input natin, medyo mahaba. Ano na lang, gagawin natin, di ba, common yung term na yan, yung T. So, isahin na lang natin, and then, i-factor na lang natin yung sin 20 saka sin 20 plus theta. So, 60 cos 30 over cos 20 plus cos 20 plus theta, yan. Multiply natin by sin 20 plus sin 20 plus theta. Yan. Equals 60 sin 30. So, solve natin. Medyo pangit yung ano pala natin, yung guess value, yung lumabas 380. So para maging acute yung angle, yung guess value na lang natin gawin natin 45. So ito pala 20 degrees. So theta equals 20 degrees, and then yung tension naman, palitan na lang natin yung theta dito. So we can remove this, yan, and then press calc, substitute 20. So ito pala 30.46 pala yung tension. Ah, hindi pala newtons, pounds pala. Yan. So 20 degrees saka 30.5. Yun yung sagot natin.